sais pourquoi il pleut, mon petit ami? C'est comme une belle histoire magique qui se passe dans le ciel. Imagine que l'eau des océans, des lacs et des rivières part faire un grand voyage. Le soleil, comme une grosse lampe chauffante, réchauffe toute cette eau. Et hop, l'eau devient toute légère et invisible, comme un petit fantôme, et monte dans le ciel. On appelle ça de la vapeur d'eau. Mais tu peux l'imaginer comme des milliers de minuscules gouttes d'eau qui jouent à cache-cache dans l'air. Là-haut, dans le ciel, il fait très froid. Les petites gouttes d'eau ont un peu froid, alors elles se serrent les unes contre les autres pour se réchauffer. C'est comme ça que naissent les nuages. As-tu déjà regardé les nuages? Parfois, ils ressemblent à des gros moutons blancs qui se promènent dans le ciel. Mais quand il y a beaucoup de gouttes d'eau dans les nuages, elles deviennent trop lourdes. C'est comme si tu remplissais trop ton sac de jouets. Il devient si lourd que tu ne peux plus le porter. Alors les gouttes d'eau tombent du ciel en faisant plic-ploc. C'est la pluie. La pluie est très importante pour la terre. C'est comme si la nature prenait sa douche. Les plantes boivent l'eau de pluie pour grandir. Les fleurs deviennent plus belles et plus colorées. Les arbres grandissent et donnent de beaux fruits. Même les petits vers de terre sortent dire bonjour quand il pleut. Parfois, quand il pleut très fort, tu peux voir des éclairs dans le ciel. C'est comme si le ciel faisait des photos avec un énorme appareil photo. Et le tonnerre qui fait boum, c'est comme si le ciel jouait du tambour. Ne t'inquiète pas, c'est juste la nature qui fait son spectacle. Après la pluie, tu peux voir quelque chose de magnifique. Un arc-en-ciel. C'est comme si la nature peignait le ciel avec toutes les couleurs de tes crayons. Rouge, orange, jaune, vert, bleu, indigo et violet. C'est beau, n'est-ce pas? La pluie remplit aussi les rivières et les lacs. C'est grâce à elle que les poissons peuvent nager, que les grenouilles peuvent sauter dans les mares et que les canards peuvent faire coin-coin en barbotant dans l'eau. Et tu sais quoi? Quand il pleut, la terre boit l'eau, comme toi quand tu bois avec une paille. Cette eau va se cacher sous la terre, dans des grottes pleines d'eau qu'on appelle des nappes phréatiques. C'est comme une grande réserve d'eau secrète. Même les animaux aiment la pluie. Les escargots sortent faire une petite promenade, les grenouilles chantent leurs plus belles chansons, et les oiseaux prennent leur bain dans les flaques d'eau. Et quand la pluie s'arrête, tout sent bon et frais. Les feuilles des arbres brillent comme des petits diamants, et l'herbe est toute propre et verte. C'est comme si la nature avait mis sa plus belle robe. Alors la prochaine fois qu'il pleut, au lieu d'être triste de ne pas pouvoir jouer dehors, pense à toutes les plantes et les animaux qui sont contents de recevoir cette belle douche du ciel. Tu peux même mettre tes bottes en caoutchouc et ton imperméable pour aller sauter dans les flaques d'eau. C'est tellement amusant. Et n'oublie pas, après la pluie vient toujours le beau temps, avec un magnifique soleil qui fait sécher toute cette eau. Et puis le cycle recommence encore et encore, comme une belle danse de la nature.